si ikelengi kami, i ja pe kam tading, Tuhan Yesus memberkati kerina kegeluhenndu. Minggu Pasion si peteluken, kerina kegeluhenta itaruhken arah lias ate Tuhan, si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta si tep-tep wari, si pakeken ngaloken kuasa Dibata, erlajar nggeluh i bas pimpinan Tuhan, gelah kita kerina ndatken kemalemen ate i bas kekelengen Dibata si ngarak-ngarak kita kerina. Kekelengen kami i bas Minggu Pasion si peteluken enda. Kabar sukacita kekuatan si ibereken Tuhan man banta, ula sisia-siaken, tapi kita memberi waktu dan diri kita, gelah kerina kegeluhenta, erlayas perukurenta, tambah gegehta, lit pengarapenta, nggeluh kita i bas kinitekenta. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Dibata, gelah kata enda ngajari kita i bas ndalani kegeluhenta i bas doni enda. Ertoto kita. Lias atendu ras keleng atendu, Tuhan, menjadi kekuatan dan sukacita bagi kami. Ajari kami erpalasken lias atendu ras keleng atendu bage pe kuasandu si mbelin, gelah katandu enda mabai kami nggeluh i bas Kam. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kekelengen kami i bas Tuhan, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Minggu Pasion si peteluken wari enda, erpalasken kitab Nehemia pasal 9, ayat 26 seh ku bas ayat 31. Ogeken kami firman Tuhan, gelah mari radu ras kita ngikutisa ras megikenca. Tapi berontak bangsandu man bandu janah isimbakna kam. Undang-undangndu ipudikenna, ibunuhna nabi-nabi si mereken pertenget man bana, si nuruh ia gelah mulih ku kam. Igombangina kam alu mesangat. E maka ipelepasndu musuh-musuhna naluken dingen merentah ia. I bas kiniseran erlebuh ia man bandu mindo penampat, janah ialoindu i Surga nari. Erkiteken perkuah atendu si mbelin iberekenndu man bana peminpin-peminpin si mulahi ia i bas musuh-musuhna nari. Kenca enggo aman, erdosa ka ia mulihken, e maka ipelepasndu ka musuh-musuhna naluken ia. Tapi kenca jera ia dingen mindo gelah iselamatkenndu ia, ibegikenndu ia i Surga nari, janah enggo megati kal ipulahindu ia erkiteken perkuah atendu si mbelin. Ipersingetindu ia gelah patuh man pengajarenndu, tapi i bas ukurna meganjang itulakna undang-undangndu, aminna gia dalan ku kegeluhen e me arah ngikutken undang-undangndu. Tapi mekeng ia la nggit ngikutken kam. I bas tahun ku tahun saber kam man bana, janah ipersingetindu ia alu kesahndu arah nabi-nabindu, tapi pasek bangsandu, e maka ipelepasndu italuken bangsa-bangsa si deban. Aminna bage gia, perban belinna perkuah atendu, la itadingken ntah ikernepkenndu ia, kam kap Dibata si melias dingen perkuah. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi dasar perenungen ntah pe palas kehidupan untuk membangun sebuah persekutuan si nggeluh ras Dibata. Tema i bas minggu enda emkapen erlebuh man Tuhan mindo penampat. Salam mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen kami i ja pe kam ringan, berita mejuah-juah i bas Dibata nari senantiasa menguatken, mpegegehi kita kerina, gelah i bas keleng ate Dibata e menghantar kehidupan kita untuk lebih setia berjalan dalam kasih Tuhan menyertai. Minggu enda, sada hal lebe mungkin mengingatkan kehidupan kita tentang evaluasi kehidupan emkapen. Pernahkah kita kecewa erbahan si mehuli man kalak? Pernahkah kita merasa bosan untuk berbuat baik ketika kita bisa mendapatkan kesempatan untuk selalu memberikan kebaikan bagi orang lain? Kekecewaan terkadang membuat manusia la peduli, lanai ia nggit muat bagin i bas nampati kalak si deban. Sebab feedback daripada perbuatan itu tidak pernah membawa satu hal yang baik. Tapi justru i bas nampati e, si nampati e kang berat ibahan si man sampaten ndai. Tapi justru kekelengen kami, ketika kita menolong orang, terkadang kita bertemu dengan kesulitan-kesulitan si erbahanca si nampati ndai jadi berat erkiteken perbahanen si man sampaten. Artina real kal kehidupan si bagenda rupana, Pernah kita jumpai, pernah jadi pengalaman pahit dalam kehidupan kita. Seh maka manusia netapken i bas ukurna ras kegeluhenna, asa ndigan pe lanai man sampaten enda. Erkiteken labo gejapkenna ia isampati, tapi justru dibantu, dia tidak tahu berterima kasih dan tidak tahu hidupnya ditolong dan lain sebagainya. Itu adalah fakta pengalaman kehidupan. Mungkin beberapa orang si banci ngenanami hal yang demikian. Tapi i bas Minggu Pasion si peteluken enda, kai pe kekurangan manusia, apapun salah yang dilakukan oleh manusia, manusia tidak bisa ditolong sempurna oleh manusia itu sendiri, selain ditolong oleh Tuhan. Kita boleh belajar dari pengalaman Jakup i bas kitab Kejadin 28 ayat 15. Seh kal beratna kesalahen Jakup menjual hak kesulungen seninana. Artina penipuan terjadi i bas keluarga e. Tapi uga beratna kesalahen si ilakoken Jakup, bukan berarti tertutup kemungkinan untuk mendapatkan pertolongan Tuhan dalam kehidupan Jakup. Lit saat-saat tertentu kalak si ngelakoken salah si berat, adi berseru kepada Tuhan, minta ampun kepada Tuhan, ada solusi jalan keluar tentang perbahanen Dibata banci ialoken. Ada rekonsiliasi si ilakoken kita ras Dibata. Ada pemulihan kehidupan yang dilakukan oleh kasih Tuhan kepada manusia. Artina enda gelah ula kari kita beranggapan bahwa adi enggo salah manusia e tetap selamanya salah. Memang betul. Tapi adi si salah e tetap nge salah. Lit pertanggungjawaben perbahanen si salah. Tapi di dalam Tuhan ada pembenaran dan kasih setia Tuhan untuk melayakkan kita mendapatkan kasih Tuhan, menolong kita, gelah kita megegeh bertanggung jawab i bas perbahanenta si la payo man Tuhan. Sampati Dibata kal kepeken kita. Bage ka pe kekelengen kami, adi sinen i bas kitab Nehemia, pasal 9 ayat 26 seh ku bas ayat 31. Nehemia 9 ayat 26 seh 31 enda, kita boleh belajar dari pengalaman kehidupan bangsa Israel. Bangsa enda berkali-kali jatuh dalam lubang yang sama untuk melakukan perbuatan pemberontakan dan menolak rencana Tuhan bagi mereka. Mereka selalu terjebak oleh keinginan-keinginan duniawi. Sekalenda ia bertobat, pagi enggo ka berubah. Enda banci siidah kai si ilakoken bangsana si kin erbahanca Dibata si tuhuna cukup murka terhadap kehidupan bangsa ini. Dari ayat 26 jelas kal jenda iturikenna. Pemberontaken man Dibata enda tentu lit erkiteken bangsa enda si mbakna Dibata, janah ibunuhna nabi-nabi si mpersingeti ia gelah bertobat. Bage ka pe igombangina alu mesangat kerina kalak si ningetken ia i bas kelepakenna. Kerina enda ilakoken bangsana erkiteken bangsa enda enggo nundalken Tuhan. Pemberontakan mereka dari perbuatan mereka adalah satu hal yang membuat murka Tuhan terjadi. I bas si ilakokenna enda, uga respon Tuhan. Tuhan mulai mendidik bangsanya, uga maka bangsa enda i bas ngenanami kiniseran jera ia ras bertobat kepada Tuhan. Bangsa ini Tuhan didik melalui kehadiran bangsa-bangsa lain. Bangsa enda ngaloken perkuah ate Dibata erkiteken bangsa enda kembali berseru kepada Tuhan. Bangsa enda tertindas, menderita, kerina enda la pediat Dibata. Erkiteken i bas penderitaan e megati manusia mengingat Tuhan. Bangsa Israel pe bage. I bas si mberat e kenca enggo Dibata daramina. Tapi adi la lit masalah yang berat dalam kehidupan mereka, mereka berjalan seiring dengan apa yang menurut mereka enak dan ras la mesera ngelakokenca. Enda me suasana kehidupan bangsa Israel. E maka perkuah ate Dibata nusur ka man bangsa enda. Kekelengen ate Dibata e la ka bertahan lama. Bangsa ini kembali memberontak dan melakukan penolakan terhadap kasih Tuhan. Mereka kembali jatuh ke dalam hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan. E maka mulai ka enggo ka reh kiniseran e, mulai ka berseru kepada Tuhan. Tapi i jenda sada pendidiken rohani si ibereken Tuhan dari ayat 29. Ipersingetina bangsa enda patuh. Gelah ula kari anggapan bangsa enda gua pe belinna salahta, dosanta, Dibata e alemina. Adi enggo ka kari keleng atena kita, kembali lagi, tidak ada seperti itu hidup sebagai orang-orang yang setia. Kalak si setia hari ini dia katakan bertobat dan berpaling kepada Tuhan. Sampai menuju kekekalan itu tetap mereka pegang itu. Labo sendah tobat pagi enggo ka kumat, enggo ka tobat, kumat ka lalap. La bage tipe kalak si bertobat seutuhnya kepada Tuhan. Pertobatan yang seutuhnya adalah ketika mereka sadar begitu besar dosa mereka dan mereka berpaling dari dosa itu untuk berbalik dan datang kepada Tuhan. E si iarapken Dibata, nggeluh setia i adepen Tuhan. Jadi arah Minggu Pasion si peteluken enda, guna banci hidup dalam pertobatan itu juga tidak gampang. Hidup dalam pertobatan itu membutuhkan komitmen. Hidup dalam pertobatan itu membutuhkan megenggeng jiwa pasrah, menyerah seutuhnya ke dalam pimpinan Tuhan, pertolongan Tuhan si nemani kegeluhenta. E maka kai nina Paulus i bas kitab Galati pasal 3 ayat 6 seh 9? Erkite-kiteken keleng ate Dibata, enda me si njemba kita untuk tetap setia hidup di hadapan Tuhan. Karena kasih Allah, Paulus tetap setia dan tekun menghadapi segala pergumulan hidup demi hidup bersama Tuhan. Lit gia perbeben, dia tidak menyerah dalam situasi yang sulit. Tapi Paulus selalu menjadi andalannya adalah minta kekuatan kepada Tuhan. Minta pertolongan Tuhan, memanggil nama Tuhan dan meminta kuasa Tuhan turun atas dirinya. Kegeluhenta pe bage kekelengen kami. Tidak ada waktu kita terlepas tanpa ada pertolongan Tuhan yang boleh kita terima. Kegeluhenta i bas paksa enda kita megegeh karena Tuhan menolong kita. Kita ada sampai detik ini karena kasih dan kebaikan Tuhan. E maka, ipersingeti man banta kerina, guna kita nggeluh i bas kebaikan Tuhan. Situhuna kata enda mempermudah hidup kita. Setialah. Hidup dalam kebaikan dan pertolongan Tuhan, berpengharapan dan berimanlah dengan setia kepada-Nya. Kesetiaan kita akan membuahkan hasil yang baik dalam persekutuan dengan Tuhan. Tema i bas minggu enda seruan meminta pertolongan kepada Tuhan. Enda sada kabar si mengingatkan kita gelah uga pe keberadaanta i bas paksa enda, kita tidak akan pernah jauh dari Tuhan, tapi kita tetap ada bersamanya. Yohanes pasal 15, kita tidak bisa melakukan apa-apa tanpa kita tetap melekat bersamanya. Kita bisa berbuah, kita bisa melakukan satu hal yang hebat kalau kita tetap ada dalam lindungan Tuhan, dalam kasih Tuhan. E maka ula lupa erlebuh man Tuhan, pindo penampatnya, meminta pertolongan kepada Tuhan adalah kekuatan kita untuk menjalani kehidupan yang Dia berikan bagi kita. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Tetap semangat, salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Minggu Pasion si peteluken mengingatkan kami, mengajar kami, gelah kami la lupa mindo penampat man baNdu. Pertolongan Tuhan sempurna adanya, menguatkan setiap jiwa yang setia kepada Tuhan. Pengasup kerina anak-anakNdu gelah ngasup kami ngelakukenca. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.